Dwarbaguri constituency pen kachatori BJP candidate Richard Tok bi aphan vote nang kerek pia mai long CM Himanta Biswa Sharma la pen penangan state minister tum Deithor long musik ni phai ke thomar ni kahumridam Kibangji musik ni phai nar kebar ni Karbiang Autonomous Council akili ga jesemet BJP tum kachapai ejia phanpura kedam tang ni pho phrang pen chinthong amria long pen vote kerek amai pang chengsi Karbiang long ar lo penang ana constituency long radamai pi pedopon lo Council along Jesemet BJP tum kachapai ejia phanpura Assam CM HB Sharma lapen CM barim Dr. Tuliram Ronghang anparda MLA Minister atum radalong pate bogdam lasonsi pini bosik ni phai clear ni Deithor mini stadium along seta BJP candidate Richard Tok bi aphan vote ke pangrum pia maya long ngachitong dunji Himanta Biswa Sharma Jesemet kaching thura saya mu puthak lam thejai de kangji pusi birta rebdun long Pinpur dame BJP atum polling wise campaign ke dam una hut setame kapre ga song penchi usi BJP mate Richard Tok bi aphan aning ka che thia jo chepo ogdun bom lapen pini sita ongdung atum kapre ga song pen chepo ogdun ji pusi birta rebdun long Dolama rapen Arjison Rongphar Karbiang long live